record to. Kaya itong casting ko. Na Universal Studio. Galos-gilos. Ito silent yung por eso. Teka, ikaw. Solo yan. Okay, Kasno. Ito, record. Yan. James, kasama James. Mira lang kanamon, ha? Ako nonoy, uban ni Mio, tagi, oh. Ibisita kumigo. Record ko to. Yan, record yan. Yo. Welcome to Orlando. Alright, let's go. Oo. Salita na lang kayo. Itong bagong kaibigan ni pare ko. Anong pangalan nyo? Marco. Yung Marco, parang Marco season, ha? Marco Polo. Oo. Ito taga Ilocos to. Marco, masaya ba ka dito sa Amerika? Tawag. Alawag, no? Tawag. Oo. Yung isa si Pogi. Cagayan. Yan. I-interview kita, Pogi. Pogi, anong kumusta? Anong masabi mo sa Amerika? Okay, Pogi, okay. Ito ba yung studio? Dalawa yun. Oh, sorry. Sige kami. Pogi ko pala yun. Sige, may pasya community. Dalawa. Come on, tag. Universal Studio. Tama ka. Teka, siya muna. Para dalhin sa asawa. 1, 2, 3, 5, good. Kami naman dalawa. Hindi ako sa inyo. Hoy, bukta na. Thanks a lot. Yan, sa Dito hard tayo, rock. punta na dito. Sige, para ka nasa Luneta. Ito yung Manila Bay. Para sa Luneta, no? 1, 2, Tulong. Papa. Ano ka na niya? Makikita din eh. 1, 2. Doon sa. Dali. Ano ulaw? Diba tayo man tatulala, no? Ito last week lang, the birthday ni Mio. Oo. Layo. Bueno, alegre yo, amo se. May bulan kina po ne. Magkano ba yung ride Baka ba? Mga rides dito? Hindi, back entrance yan lang. Okay, record. 1, 2, 3. Yan na, record na to. Anong masasabi nyo ngayon? Barkada ng mga barkada. Jacksonville, boy. Kasi, Cagayan. Maganda mag-picture doon. Oo, doon tayo sa malapit. Tapos ride tayo. Yan. O, sige, lakad tayo. Kumura lang, $3. Universal. 1, 2, 3. Yan. Dito kami sa Universal Studio. Ano po? Ikaw na, Bin. Huwag ka na. Record lang ko, Bin. Ako lang taka-record. Sawa na ako rito, Bin, eh. Sige na, Bin. Ikaw na po. Kina? May hula-hula dito. Ay! 1, 2. Yan. Hawak sa amo, Bin. Hawak lang. Hawak lang. Record na siya. Okay. Kami doon. Saan pa dong? Sige dong. 1, 2. Ikaw dong. Thank you. Oops.
Ayan, naka-record pa. Record, oo. Para marami tayong record. Marami tayong video dito. Smile, never lasting smile. Masaya lang dito. Kahit maraming problema, masaya lang palagi. Talaga no? Oh, hello, di ba? Ikaw lang masabi mo. Yung sa mga pamilya mo sa Pinas natin. Ay. May meet mo ba sila? Pastilan. Correct lang. Mingaw kayo. Mingaw kayo dire. Oo, lagi. Mayo pa, kulit na lang tanong. May ata. Oh, mana ta, balot. Magindang balot, baligya balot. Bala, lagom na ikot-ikot. Mau lagi. Namin diri sa Universal. Ito kasama ko, tahimik ko kasama ng pinsan ko. Tawag. Tawag, no? Tawag. Tahimik. Tara ito, maganda to. Dapat timing mo na yung mabawasan. Oo, timing yun. Jay. Doon ka. Oo. Magkasama kayo dyan. Yan. Yan, Jay. Ayos na yan. Hawakan mo lang, ano lang yan, record lang yan. Hawak ko. Yan. Okay, friend. Isa pa. Asanay lang, wala pa yung... Yan na. 1, 2. Ako. Ayun naman. Oo. Kaya na po, macho men ba? Macho men. Ayan, no? Ito naka-record to, never miss ito. Lapit na. Yan na. May ego yun ba? Drama na yung lahat ng Universal. May kami na Universe. Kami sa loob ng Rockstar, Rolling Stone, Hard Rock. Yeah. Ito isang rockers to eh. Prim. Sikat si Prim, Rolling Stone. Pre. Yan. Hawak lang. Record. Alright, thank you din. Metallica oh. Yung tumatira mo ikot. Aha. Hindi pwede pumasok niyan pre. Yeah, rockers. Dito tayo tatlo. Yan. Dito tayo. Video lang yan. Ito yung mga galing Pinas. Airport. Banda-banda, oh. Rockers, sige! Ito yung City Walk. Welcome to City Walk. Star yata ako eh. Huwag kang gagalaw. Yo! What's up? Me and my cousin here right now, walking in City Walk. Kahuna Pizza. Kain tayo sa Eat All You Can. $6.
Sige na, pre. 1, 2, 3. Yan. Parang nag-start pa. Ha? Yan ang mga trademark sa mga Pilipino eh. Peace. Yan, peace. Mga ganun. Ikaw naman. Video, yan o. Ito, you're good. Rockers, yan. Ito, rockers ang isa din, no? Yan. Rockers din, no? Yan, forma ka muna. Pahawak muna. Ready na yan, ready na yan. Thank you. Okay na. Nawala kami dito sa parking. Ni-memorize yung tip premium ano, number 562 pala tayo, tol. Mga tropa, no? Oh, ito kotse ni Primo. Okay, trata. Entramos. Ang kononoy, tagi kami ara. Pabulbide sa na Universal Studio. No, lagi. Pankabong mo. Tagi kami na SeaWorld. SeaWorld. Pasya lang. Kumaan lang para lang ang SeaWorld. $29.